מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף קט"ו עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא אכט שורות פון אויבן, אבער לאמיר נעמען מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געלערנט ביז אהער די מצוה פון מרור, די מצוה פון כרפס, מ'זאל עס נישט מישן איינער מיטן צווייטן, כרפס זאל איך נוצן שאר ירקות, מרור זאל איך נוצן מיין חזרת, פאר כרפס מיין חרדמל, כ'האב אינזין מיין מרור, שפעטער ווען איך עס מיין מרור גיי איך עסן על אכילת מרור מיט די ברכה. די גמרא גייט יעצט קלערן וואס איז די ריכטיגע וועג צו גיין עסן מרור, עס איך עס אליינס, עס איך מיט עפעס צוזאמען, לאמיר דאס פארשטיין וויאזוי מען דארף עס מאכן. נאך א זאך וואס מען גייט זען דא אין די גמרא איז, אז אכילת מצה האט די גמרא פארשטאנען, אפילו בזמן הזה, גיין עסן די מצה איז א מצוה דאורייתא, אכילת מרור, דאס איז נאר א דרבנן. פארוואס? ווייל לגבי מרור שטייט על מצות ומרורים יאכלוהו. האט די גמרא פארשטאנען, על מצות ומרורים יאכלוהו וועם? דעם קרבן פסח? אז וויאזוי עס איך עס? עס איז אלעס איין גרויסע זאך צוזאמען, מצה, מרור, קרבן פסח גייט צוזאמען. יעצט ווילאנג איך האב נישט קיין קרבן פסח, איז דער מרור וואס איך עס, איז נישט די עכטיגע דאורייתא מרור. קומט אויס דאס וואס אונז עסן מיר היינט די גאנצע מרור, דאס איז א דרבנן'דיגע הלכה. מה שאין כן מצה, דאס איז א דין דאורייתא. לכאורה דארף מען פארשטיין איין מינוט, האסט מיר יעצט געזאגט דעם פסוק על מצות ומרורים יאכלוהו, מצה שטייט דאך אויך אינעם זעלבן פסוק, איז פארוואס מצות איז דאורייתא און מרור איז דרבנן? איז אויף דעם גייען מיר לערנען די גמרא דף קכ, ווי רבא זאגט דארטן אז אונז האבן נאך א פסוק, די תורה זאגט אונז בערב תאכלו מצות, און פון דעם פסוק לערן איך ארויס אז אפילו אין א פאל וואס דו האסט נישט קיין קרבן פסח, אבער בערב תאכלו מצות, די מצוה צו גיין עסן מצות, דאס איז א מצוה דאורייתא. איז מיט דעם לאמיר אנהייבן די גמרא. אמר רבינא, זאגט רבינא, אמר לי רב משרשיא בריה דרב נתן, האט רבינא געזאגט, אזוי האט מיר געזאגט רב משרשיא בריה דרב נתן, אז הכי אמר הלל, אזוי האט דער אמורא הלל געזאגט, נישט צו אויסמישן מיט הלל הזקן, נאר אמורא, אסאך שפעטער האט ער געלעבט, הלל האט אזוי געזאגט, משמיה דגמרא, און ער זאגט אזוי, לא נכרוך איניש מצה ומרור בהדי הדדי, גיי נישט צוזאמבינדן די מצה מיטן מרור איינס מיטן צווייטן וניכול און אזוי עסן, פארוואס? משום דסבירא לן, מצה בזמן הזה דאורייתא, ומרור דרבנן, מצה איז דאורייתא, מרור איז נאר דרבנן, ואתי מרור דרבנן ומבטל ליה למצה דאורייתא, און די מרור וואס איז אזא שטארקע זאך, ס'איז שארף, אבער דאך ס'איז נאר א דרבנן'דיגע דין, אז איך עס זיי צוזאמען איז מיין רבנן, די מרור איז מבטל די מצוה מדאורייתא, איז פארדעם גיי זיי נישט עסן צוזאמען. ואפילו למאן דאמר, ווילסטו מיר טענה'ן ס'איז דא א מאן דאמר וואס האלט מצוות אין מבטלות זו את זו, אז איין מצוה קענסלט נישט דעם צווייטן, אפילו איך נעם זיי אריין צוזאמען, וויבאלד ביידע זענען מצוות, איז קיינער קען נישט אוועק נעמען פונעם צווייטן. הני מילי דאורייתא בדאורייתא, וועל איך דיר זאגן דאס איז דווקא אז ביידע זענען אויפן זעלבן לעוול, די איז א דאורייתא מיט די איז א דאורייתא, איך לייג זיי צוזאמען אריין אין מויל, דעמאלס זאלסטו וויסן אז אין מבטלות זו את זו. או דרבנן בדרבנן, אדער כ'האב צוויי דרבנן'ס, וויבאלד זיי שטייען אויפן זעלבן לעוול, פארדעם זאג איך איינס שטערט נישט פארן צווייטן. אבל דאורייתא ודרבנן, אבער אויב האב איך א דאורייתא מיט א דרבנן, זאלסטו וויסן אתי דרבנן מבטל ליה לדאורייתא, קומט אונזערע מרור דא, און ער גייט מבטל זיין דעם דאורייתא. איז פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, ווילסט מקיים זיין די מצוות, גיי מיר נישט זיי צוזאם לייגן, ווייל לפי יעדעם איינעם, דאס הייסט, טאמער האלט איך אז מצוות מבטלות זו את זו, אוודאי נישטא קיין ספק איך זאל זיי קענען לייגן צוזאמען, ווייל ס'איז מבטלות זו את זו. נאר אפילו לפי די מאן דאמר וואס האלט אז אין מבטלות און איך דארף נישט מורא האבן פון דעם, זאלסטו וויסן דאס איז דווקא אין א פאל וואס ביידע שטייען אויפן זעלבן לעוול, אבער די מינוט וואס זיי שטייען נישט אויפן זעלבן לעוול, דעמאלס אוודאי שטערט איינס פארן צווייטן. וויל די גמרא יעצט פארשטיין אזוי. מאן תנא דשמעת ליה מצוות אין מבטלות זו את זו. ווער איז דער תנא וואס האלט אז איין מצוה איז נישט מבטל דעם צווייטן? דאס הייסט איך פארשטיי דא איז נישט דווקא אזוי נוגע, ווייל דא רעדט מען דאורייתא מיט דרבנן, אבער ווער איז בכלל דער וואס האלט אז א מצוה איז נישט מבטל איינס דעם צווייטן? אויף דעם זאגט די גמרא הלל היא, דאס איז די תנא הלל. דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט, אמרו עליו על הלל, מ'האט געזאגט אויף הלל, שהיה כורכן בבת אחת, ער האט גענומען דעם קרבן פסח, די מצה מיט די מרור, און האט עס צוזאמגעלייגט, האט עס צוזאמגעבינדן, ואוכלן און אזוי האט ער עס געגעסן, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, על מצות ומרורים יאכלוהו, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק אין בהעלותך, בחודש השני בארבעה עשר יום, זאלסטו וויסן האסט שוין געקענט מאכן פסח שני, איז בחודש שני קומען אייר, בארבעה עשר אויפן פערצנטע, בין הערבים נאכמיטאג, יעשו אותו, דעמאלס זאלסטו גיין מאכן דעם קרבן פסח. שפעטער על מצות ומרורים יאכלוהו. זאגט הלל, וויבאלד די תורה זאגט מיר א ווארט על מצות ומרורים יאכלוהו, זאגט מיר די תורה יאכלוהו זאל עס געגעסן ווערן, וואס? די מצות ומרורים יאכלוהו צוזאמען, על מיינט צוזאמען כאילו מיט, עם, מצות מיט מרור, יאכלוהו זאל עס געגעסן ווערן, די גאנצע זאך ווערט איין גרויסע חתונה, ס'ווערט איין זאך צוזאמען, און אזוי זאל איך עס עסן. זעה איך פון דעם הלל אז ער זאגט מען נעמט די אלע זאכן, וואס איז באמת דריי מצוות דאורייתא, מצות, מרור, קרבן פסח, וואס באמת איז דריי פארשידענע מצוות דאורייתא'ס, און דו זאלסט וויסן, די וועג וואס דו דארפסט זיי עסן, זאלסט זיי עסן צוזאמען. זעה איך דאך קלאר פון דא אז אין מבטלות זו את זו, אז איינער מאכט נישט קאליע פארן צווייטן. ווייל אויב האלט איך אז מצוות מבטלות זו את זו, אויב אזוי איז דאך נישטא קיין וועג וואס איך קען זיי צוזאמען עסן, ווייל די מינוט וואס איך לייג זיי צוזאמען אריין וועט איינס קאליע מאכן פארן צווייטן. אלא מאי זעסטו פון דא אז הלל האט געהאלטן אז אין מבטלות זו את זו, און דארטן וויבאלד אלעס דאורייתא איז איין לעוול אויב אזוי געזונטהייט קענסטו עסן עסן צוזאמען. אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, זאלסטו וויסן הלל, חולקין עליו חבריו על הלל, דיינע חברים קריגן זיך מיט דיר, וואס דו זאגסט אז מען מוז עס עסן צוזאמען, דיינע חברים האלטן ניין, מען מוז נישט עסן צוזאמען, פארקערט, מען זאל עסן יעדע זאך פאר זיך אליינס, פסח זאל מען עסן פאר זיך אליינס, מצה זאל מען עסן פאר זיך אליינס, און מרור זאל מען עסן פאר זיך אליינס, לייג זיי נישט צוזאמען, בכלל נישט ווי דו זאגסט. דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט, יכול יהא כוחן בבת אחת, איך וואלט געמיינט אז מען דארף זיי צוזאמען לייגן, ואוכלן כדרך שהלל אוכלן, איך דארף עס עסן די וועג וואס הלל האט עס געגעסן. תלמוד לומר שטייט אין פסוק, און איך גיי דיר ברענגען א פסוק אין פרשת בא, דארטן שטייט על מצות ומרורים יאכלוהו. טענה'ן זיי אזוי, קוק אן די ווערטער, די תורה זאגט אונז, ואכלו את הבשר בלילה הזה צלי אש. דאס הייסט, איך ווייס שוין מ'האט געמאכט דעם קרבן, מ'האט עס צוגעגרייט, און איך ווייס שוין מ'דארף עסן דעם קרבן פסח, אזוי ווי ס'שטייט זייער קלאר, ואכלו את הבשר בלילה הזה צלי אש. ענדיגט די פסוק צו, און די תורה זאגט אונז, ומצות על מרורים יאכלוהו. לכאורה וואלט קענט שטיין דארטן, ומצות על מרורים יאכלו. וואס דארף די תורה מיר צולייגן דעם ווארט יאכלוהו? יאכלו וואלט איך פארשטאנען, אקעי וויאזוי זאל איך עס עסן דעם פלייש? צוזאמען מיט די מצות מיטן מרור. פארוואס גייט די תורה און די תורה לייגט מיר צו א ה' מיט א ו', יאכלוהו, זאל עס געגעסן ווערן? נאר וואס, זאגן זיי זאלסטו וויסן די תורה זאגט אונז, אז יעדע זאך דארף איך עסן פאר זיך אליינס, די מצות גייען אליינס, די מרור גייט פאר זיך אליינס, און די קרבן פסח גייט פאר זיך אליינס. דאס הייסט, איך פארשטיי וואס דו זאגסט דארטן אין פרשת בהעלותך, דארטן שטייט אויכעט על מצות ומרורים יאכלוהו, וואס דארטן ווילסטו זאגן זאלסטו וויסן יאכלוהו מיינט זאל עס מיינט איין גרויסע פעקל פון די גאנצע זאך. זאגן זיי ביסט נישט גערעכט, ווייל דארטן אין פרשת בהעלותך רעדט מען פון פסח שני, און די תורה זאגט מיר נאר פסח שני, זאלסטו וויסן, ווילסט מאכן קרבן פסח? געזונטערהייט, בחודש השני זאלסטו גיין, בארבעה עשר יום, ווען? בין הערבים יעשו אותו. אקעי, איך האב עס געמאכט יעצט. אבער די מצוה פון אכילה שטייט נישט קיין ווארט. זאגט אונז די תורה על מצות ומרורים יאכלוהו, זאל עס געגעסן ווערן. פארשטיי איך אז דו קומסט צו זאל עס געגעסן ווערן צוזאמען מיט מצות ומרור. אבער פון דעם וואס די תורה זאגט אונז אין פרשת בא א ווארט וואס פעלט נישט אויס, ווייל עס וואלט געקענט שטיין פשוט יאכלו, יעצט וואס עס שטייט יאכלוהו, וויל די תורה מיר זאגן די הו, איך וויל דיך עפעס אויסלערנען פון די הו, און דא איז די הו איבריג. דארטן אין בהעלותך איז נישט געווען איבריג, ווייל דארטן האב איך דיר געדארפט זאגן אז איך רעד פון קרבן פסח, און דו האסט א חיוב צו עסן קרבן פסח. אבער אין דעם פסוק דארף איך דיר נישט קומען זאגן אז דו זאלסט עסן דעם קרבן פסח. איז ווען איך לייג צו די עקסטערע ווארט יאכלוהו, זאל עס געווערן געגעסן, מיין איך צו זאגן עס פאר זיך אליינס, די מצה פאר זיך אליינס, די מרור פאר זיך אליינס, און דער קרבן פסח פאר זיך אליינס, אפילו זה בפני עצמו וזה בפני עצמו, און נישט אזוי ווי דו הלל האסט געוואלט זאגן אז איך מוז זיי צוזאמען לייגן. און אויף דעם זאגט רבי יוחנן זעסטו הלל, דו זאגסט אז מען דארף עס עסן צוזאמען, אזוי ביסטו מקיים די מצוה, זאגט ער ניין דיינע חברים זענען נישט מסכים, דיינע חברים האלטן מען דארף עס עסן יעדער פאר זיך אליינס, די מצה איז אליינס, די מרור איז זיך אליינס, און די קרבן פסח פאר זיך אליינס. און אויף דעם מתקיף לה רב אשי, פרעגט רב אשי, רבי יוחנן, איך דערהער וואס דו זאגסט, און איך פארשטיי אז זיינע חברים קריגן זיך, אבער קוק א מינוט די לשון דא אין די ברייתא שטימט נישט אינגאנצן, אי הכי מאי אפילו? וואס מיינט דא די לשון אפילו? דאס הייסט די ברייתא האט אונז געזאגט, תלמוד לומר על מצות ומרורים יאכלוהו, אפילו זה בפני עצמו וזה בפני עצמו, איז דאך משמע פון די ברייתא אז די ברייתא זאגט דו קענסט דיך אויסוועלן, אז דו ווילסט קענסטו גיין עסן אזוי ווי דו ווילסט אין פרשת בהעלותך עס עס צוזאמען, אז דו ווילסט קענסטו עסן אזוי ווי אין פרשת בא עס עס סעפערעט, אבער נישט אז ס'איז אדער דאס אדער דאס, איז וויאזוי קענסטו רבי יוחנן קומען זאגן ס'איז אדער דאס אדער דאס? פשט איז, פאר מ'האט נאר געהאט רבי יוחנן צוזאמען מיט הלל איז משמע געווען הלל האט געהאלטן איך מוז עס עסן צוזאמען, זאגט רבי יוחנן ניין איך מוז עס עסן סעפערעט. אויף דעם פרעגט די גמרא, די לשון פון די ברייתא שטימט דעמאלטס נישט, ווייל די אפילו זה בפני עצמו איז משמע איך בין מסכים צו הלל אז דו ווילסט קענסטו עס עסן צוזאמען, אבער אפילו בפני עצמו אז דו ווילסט עסן אליינס קענסטו עס עסן אליינס. אויב אזוי לכאו' דיין ווערטער און די ראיה רבי יוחנן וואס דו ברענגסט פון די ברייתא, די ראיה שטימט נישט. איז אלא אמר רב אשי, זאגט רב אשי, קוק איך קען זיך נישט קריגן מיט רבי יוחנן, אז רבי יוחנן האלט אז מען דארף עס עסן סעפערטלי, און ער זאגט אזוי האבן די חברים געהאלטן, האלטן זיי אזוי. אבער אלא אמר רב אשי האי תנא די ברייתא הכי קתני. יכול לא יצא בו ידי חובתו, כ'האב געקענט מיינען מ'איז נאר יוצא אויב מ'טוט ממש אזוי ווי הלל האט געטון, נאר אויב איך בינד עס צוזאמען, אלא אם כן כורכן בבת אחת, ואוכלן כדרך שהלל אוכלן, תלמוד לומר זאלסטו וויסן ניין על מצות ומרורים יאכלוהו, אז ניין איך מוז עס נישט עסן צוזאמען, אז דו ווילסט קענסטו עס עסן צוזאמען, אדער אז דו ווילסט אפילו זה בפני עצמו וזה בפני עצמו, אז דו ווילסט עסן אליינס, קענסטו עסן אליינס. איז בעצם קומט אויס אז אונז האבן דא דריי שיטות. אונז האבן דא שיטת הלל, וואס אנדערע זאגן אז הלל איז מסכים, אבער לאמיר גיין לפי די רשב"ם, וואס אונז האבן שיטת הלל, וואס הלל האט קלאר געהאלטן, די וועג וואס מען דארף מקיים זיין די מצוה איז מצות און מרורים צוזאמען געבינדן מיט קרבן פסח, און אז דו מאכסט נישט אזוי האסטו נישט יוצא געווען. איך האב למעשה אויך די שיטה פון די אנדערע וואס זיי האלטן קענסט דיך אויסוועלן, לאמיר מאכן אזוי, אדער לאמיר מאכן אזוי. און שפעטער האב איך שיטת רבי יוחנן וואס ער האלט ניין, איך מוז עס עסן פאר זיך אליינס. איז מיט דעם ענדיגט די גמרא צו און זאגט די גמרא, השתא דלא איתמר הלכתא. למעשה, יעצט וואס אונז ווייסן נישט וואס די הלכה איז, לא כהלל ולא כרבנן, איך ווייס נישט, מוז איך עס בינדן צוזאמען, און נאר אזוי בין איך יוצא די מצוה, אדער ניין איך קען עס בינדן, אדער איך קען עס עסן פאר זיך אליינס. אויב אזוי וויאזוי גיי איך יעצט טון? און בזמן הזה, דאס איז קלאר אז איך קען נישט נעמען מיינע מצות און עס גיין בינדן צוזאמען מיטן מרור און גיין יוצא זיין די מצוה אזוי, אזוי ווי די גמרא שוין פריער דערמאנט, אז אפילו לפי די מאן דאמר וואס האלט אז אין מבטל זו את זו, אבער איינס איז א דאורייתא איינס איז דרבנן, איז אוודאי דאס איז קלאר, צו קענען גיין מקיים זיין מצוה פון מצות, אוודאי מוזטו גיין עסן די מצה פאר זיך אליינס, דאס איז קלאר, ווייל עס איז א דאורייתא, מרור איז נאר א דרבנן, זיי לייגן צוזאמען, לכולי עלמא קען איך נישט טון היינטיגע צייטן. פארדעם די מצות אוודאי דארפסטו עסן מדאורייתא, און דארפסט עס עסן אליינס, ווייל איך האב נישט קיין צווייטע דאורייתא מיט וואס איך קען עס צוזאמלייגן. אבער יעצט אז איך וויל קומען מקיים זיין די מצוה פון מרור, איז די שאלה איז ווי אזוי מוז איך דאס מאכן? מוז איך עס גיין מאכן מיט נאך עפעס? אדער ניין מוז איך עס עסן פאר זיך אליינס? אויף דעם זאגט די גמרא, וויבאלד אונז האבן נישט קיין פסק הלכה, מברך על אכילת מצה, די ערשטע זאך וואס דו גייסט איז עסן א מצה וואס איז א דאורייתא, ואכיל און דאס גייסטו עסן, שפעטער והדר מברך על אכילת מרור, שפעטער גייסטו נעמען די מרור, וואס באמת דאס איז א דרבנן, ואכיל און דו גייסט דאס עסן פאר זיך אליינס, ווייל דאס איז א דרבנן, און אויב מוז איך עס עסן אליינס, אויב אזוי עס איך עס אליינס, און אז איך גיי צולייגן יעצט מצות צו דעם, האב איך דאך נישט מקיים געווען די מצוה, ווייל דאס איז א דרבנן, און די מצות האב איך שוין יוצא געווען, טו איך עס פאר גארנישט, לייג איך זיי צוזאמען, און איך האב נישט קיין שום הסבר פארוואס זיי צוזאמלייגן, עס וועט מבטל זיין איינס צום צווייטן. אבער אויב זאג איך אז וואס? אז ניין, אז למעשה די מרור מוז ווערן געגעסן צוזאמען מיט מצות, אזוי ווי הלל האט געוואלט זאגן. אויב אזוי קומט דאך אויס ווען איך עס מיין מרור אליינס, אנע דעם וואס איך האב עס צוזאמגעלייגט מיט מיין מצות, האב איך נישט יוצא געווען די מצוה פון מרור. אויב אזוי זאג איך דיר והדר אכיל מצה וחסי בהדי הדדי, גיי איך יעצט עסן נאכאמאל מיין מרור צוזאמען מיט מיין מצות בלא ברכה, זכר למקדש כהלל, כדי צו קענען יוצא זיין שיטת הלל אויכעט, און זאגן אז די מרור בין איך נאר יוצא ווען איך האב צוזאמען מיט מיינע מצות. אויב אזוי קומט דאך אויס וויבאלד די מצות איז א חלק פון די מרור, שטייען זיי ביידע אויפן זעלבן לעוול, האב איך צוויי דרבנן'ס דא קען איך זיי עסן צוזאמען. איז ערשט עס איך עס אליינס, ווייל קען זיין די מרור מוז ווערן געגעסן אליינס, צו יוצא זיין די שיטה עס איך אליינס די מרור. שפעטער כדי צו קענען יוצא זיין דעם הלל, און זאגן ניין איך מוז עסן צוזאמען, עס איך עס איבער און איך עס עס צוזאמען. אזוי האב איך יוצא געווען אלע דריי שיטות. דאס איז טאקע וואס אונז טוען, זכר למקדש כהלל.